Parlamentu Nasionál aprova alterasaun Lei Organizasaun Judisiária iha finál globál. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária estraordinária kuarta ne'e aprova proposta lei númeru 16/6 segunda atu halo alterasaun ba lei númeru 25/2021, Lei Organizasaun Judisiária iha finál globál, ho votu a favór 39, kontra 18 no abstensaun ida. Governu aprezenta proposta lei kona-ba alterasaun daruak ba lei númeru 25/2021, loron 21 fulan Dezembru, kona-ba Lei Organizasaun Judisiária, ho objetivu atu permite Prezidente Repúblika kontinua atu nomeia Prezidente Tribunál Rekursu to'o instalasaun Supremu Tribunál Justisa ba mandatu tinan haat. Ministru Justisa lori nonu governu nia naran agradese ba deputadu sira tanba aprova alterasaun lei ne'e no komprometidu atu halo reforma ba setór justisa iha Timor-Leste. Ha'u ho ha'u-nia kolega, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, lori nonu governu konstitusionál ida-ne'e nia naran, hakarak katak ami komprometidu duni para atu bele halo reforma ba iha setór justisa. Ida maka lei estruturante ne'ebé ita presiza hadi'a atu bele satan netik ne'ebé iha bele lori biban ba iha ita-nia autoridade ka operadór justisa sira bele ezerse nia funsaun ho di'ak. Iha kuadru ne'ebé eselente, iha dirijente ne'ebé kapás, iha sabedoria, para atu iha vizaun polítika hodi lori instituisaun órgaun soberania ne'e ba oin. Ho ida-ne'e ami hakarak dala ida tan, lori nonu governu konstitusionál nia naran, obrigadu wa'in ba iha distintu deputadu sira. Iha diverjénsia, mas ita iha vizaun atu bele unifika ita-nia hanoin ba iha ita-nia interese lejítimu, Estadu ida-ne'e ninian, povu ida-ne'e ninian, ba ita-nia órgaun judisiáriu. Deputadu sira halo diskusaun ba proposta lei ne'e ho karáter urjénsia, nune'e iha plenária estraordinária ne'e halo diskusaun no votasaun iha jeneralidade, espesialidade no kontinua kedas votasaun iha finál globál. Ho aprovasaun ne'e, meza fó hikas proposta lei ne'e ba Komisaun A, ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál, hodi halo redasaun finál, hafoin submete fali ba meza Parlamentu Nasionál, hodi envia ba Prezidente Repúblika ne'ebé iha kompeténsia eskluziva atu promulga. Antes ne'e, Prezidente Repúblika ba GMN hateten, sei promulga alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ne'ebé fó oportunidade ba juís segunda klase asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.